Bombo Raymond, please come in. When Bombo Maylina na imbag na pangalan ng live tayo itatad iti sangwanan ti Department of Social and Welfare Development Region 1. No sa dino nagadu a tao nagatidag apila iti mapaspasaran dito winin makitmog obserbaran tayo. Bayat iti inwaragawag ti DSWD amang ipaay iti educational assistance para kadagiti agad adal manipot elementarya, sekundarya, senior high school kan iti koleyo. Iso nga dayta ka nagramara magdinamag, iso nga nagadu iti pila itatagundaway dito isang uwanan ti Department of Social and Welfare Development Region 1. Basta ti obserbasyon tayo, bayat iti managrikurida tayo itatay, naduma nga estudyante, kastamot iti naganak iti adapto itatatapno iti kasta makaalad at educational assistance. Ada tinaggapo iti naduma nga ili dito ila Union, kastamet adapo dagiti nakiinuman tayo nga naggapo iti Region 2. Bombo Maylin. So, dito ilikodan tayo tatama, paspasaran tayo pa iti nadagsen nga daloy iti trapiko, gapuanan iti nagadu nga tao Bombo Maylin. Iti pila kat manipo dito yung opisina ti DSWD Region 1, aging gana ayan ti Agricos iti provincial capital. Kata Bombo Maylin kat kalpasan nga inwaragawag ni DSW Secretary Erwin Tulfo nga mangipaay iti educational assistance para dagiti agad adal. Okay, apay dagiti nga ta Bombo Raymond, ma-accommodate nga ta ti DSWD dito agmalam ka nagaduda? When Bombo Maylin bayat iti obserbasyon tayo ti managrikos tayo kat agarup adda iti nakurkurang nga 1,000 nga tao ti adaptoy talaga nga makita iti tinatidog iti pila na manipo dito yung opisina ti DSWD Region 1 aging gana di sangwanan ti provincial capital. Kasta iti katiddag iti pila Bombo Maylin kat agarop iti oras tayo kat alauna na iti aldaw or iti malam agarop nga handa nga ma-accommodate amin datoy Bombo Maylin. Kastamot nga da iti agit iti staff kaya nagi tudingan iti cut off dagiti staff iti DSWD Region 1 Bombo Maylin. Kamusta rin yung proseso na di yung nag-opisina na naanayas matlakadi, napaspas, wano nabuntog mat, Bombo Raymond? Bayat ti obserbasyon tayo, Bombo Maylin, talagang maibaga tayo nga hanga na ornos, iti panang ipaay, iti educational assistance dito, tagapuanan nga agiinunada iti pila, kan hanga masursurot iti pila, nga nakatuding dito Bombo Maylin. Ada dagiti first come first serve, kunada nga magapuanan iti disiplina, dagito yung nakapila pa yan, kunada Bombo Maylin, talaga nga agsisiningit ta. Kapuanan nga dagiti daddo mga nakapila dito naganaken Bombo Maylin ta kunada pa dapat tinaggapo iti nagaaddayo nga ili dito La Union tapno laeng makaalay ti educational assistance para kadagiti anak da Bombo Maylin. Apayawang nga tatikas la kumaman online application na umununan niya tapno tikas sa mayis ka schedule dedi yu umayda tan or ornos la kumaman lang nga tatikas di dadta DSWD Bombo Raymond. When Bombo Maylin dati gamin kat gapmanan iti na dagiti shared post iti social needs ang mangipapaayon iti winunang rugin nga nang ipaay iti DSWD Region 1 dagiti educational assistance so ditan ti gapuna nga dinumog dagito iti naduma-duma nga estudyante ken naganaken Bombo Maylin no datamad-damag tayo nga online application kuma datapay ti hantay nga masungbatan itatta orayon tayo nga iti sungbat iti appointment tayo ti Regional Director ti DSWD Region 1 tapno intay to makauman Bombo Maylin ta itatanga gundaway talaga nga ultimo hantay nga makastroke dito mayun hantay madapawan iti gate iti DSWD Region 1 gapu ti kinaadu ti tao Bombo Maylin. Dito pa nang ipasa dati requirements da niya Bombo Raymond insigidan tumutla kadi nga maaladan dito cash assistance kasanon to di wagas na matan iti panangalada dato yan. When Bombo Maylin bayat iti panakiuman tayo dagiti naduma-duma nga agad-adal ken naganak nga adaptoy dagiti requirements nga kasapulan iti DSWD ket nakasaganan nga igananda dati laeng apanda ipasa ken mangala dati istabda ken bayat mo ti panakisao tayo dagiti nakaalat istab na Bombo Maylin isudan to kano ket i-text iti group o iti kamang ti DSWD tapno iti kasta nan anayas ti proseso. So ti panagitadan iti stab Bombo Maylin ket adaptoy pa ilang sangwanan iti gate iti DSWD ket iti pila Bombo Maylin ket nakadanon iti sangwanan ti provincial capital iti probinsya ti La Union Bombo Maylin.
Okay, thank you, Bombo Raymond, from your end. When Bombo Maylin, data pa lang iti inaka maidanon live. Mani po dito Department of Social and Welfare Development Regional Office 1 para ti Bombo Hanay Pangal daw Bombo Raymond Natchor reporting para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 dito La Union. Basta radyo. Bombo. Sregya po ti agdamamot nga sitwasyon, yari ti kung kunatay nga rudan nga panagavela po iti